Zezi dir koumsa, "Celui qui en a soif, qu'il vienne à moi." Ou kone, mo bizin fer ou konpran leker Bondie. Ou ena bann bezwin, me Bondie osi ena bann bezwin. E kan nou satisfer le besoin de Dieu, ou pa kone kan ou geri. Ou pa kone kan ou delivre. Ou pa kone kouma sitiasion la inn sanze. Ou pa kone kouma mari ti enn loulou, enn sel kou li vinn mouton. La direkter fer, donn li dilo, dir wi. Non, zenn e priyer. Hein? Zenn e priyer. Parski ou pe fer seki Bondie pe dir ou fer. Zezi kriye, dir, "Celui qui en a soif, qu'il vienne à moi." Ou kone, nou, pou nou manze, nou labous li manze, li. Kifer li manze? Parski ena bann glann dan nou lekor, bann sistem dan nou lekor ki dimann sa manze la. Eski zot konpran la? Li dimann sa manze la. E defwa li grogne tou. Nou tann li grogne. Defwa dimoun akote de nou tann li grogne tou. Wi. Wi, pe dimann manze. Li dir li pe dimann manze. Eski zot la mem? Non, mo anvi fer zot konpran sa, pou zot konpran ki ete le jeûne et la prière, ki Die pe atann de nou, parski li anvi fer bann explwa atraver nou. Labib dir avek Bondie, nou pou fer bann explwa. E sa, li kre enn lapeti. Li fer nou rod manze. Nou anvi manze. Kan ou gagn fin la, dizon, sorti lekol, ou vini, travay, ou vini la, ou pe gagn fin. Seki donn ou manze la? Hein? Kan ou vant plin, ou dir la, to pa ti kapav kwi sa, to pa ti kapav kwi sa, to pa ti kapav kwi sa. Labib dir nou koumsa, Ezai, li sorti, li vinn lakaz, li gagn extra fin. Extra fin. So frer Zakob inn prepar lanti. Li dir, "Donn mwa lanti." Li dir, "Non, pou mwa sa. Pa pou donn twa sa, mwa." Li gagn fin. So frer fer enn marse avek li, Zakob. Li dir, "Donn mwa to drwa denes." Bann Zwif, zot premie ki gagn benediksion. Koz samem, kan zot pou lir Labib, zot pou trouv, kan Zakob pou donn benediksion zanfan Zozef dan Lezip, ena Manase avek Efraim, li met lame lor tipti la, li pa met lame lor gran la. Zozef ankoler. Zozef tir so lame, met laba, li repran so lame, met lor la. Li dir, "Donn mwa to drwa denes." Akoz lafin, eski zot la mem la? Akoz lafin, li vann so drwa denes. Kan li, 12 tribi ti pou sorti avek li, ki ti pou vinn Izrael. Li vann so drwa denes. Kan papa la beni, nou tou konn zistwar kouma li maniganse, Zakob, li gagn benediksion la. E de Zakob, nom sanze vinn Izrael, de Izrael ena 12 tribi d'Izrael. Akoz lafin. Eski zot la mem la, zot? Akoz lafin, mo bann frer, mo bann ser. Kan ou zene, ena enn lafin spiritiel ki Bondie met dan nou lavi. Li kre enn laswaf. Enn frer dir mwa isi, dir mwa, "Paster, mo pa tro kontan zene, me seki pe ariv mwa la, mo extra kontan zene." Bondie pe fer so travay dan lavi de Legliz de Mizerikord. Ena enn laswaf ki Bondie met dan nou pou lesoz spiritiel. Vous, nou bizin zene, wi, nou bizin zene pou nou geri, pou nou isi, pou nou laba. Me nou bizin zene osi pou lesoz de Die. Parski kan nou sers dabor le royaume de Dieu, ki ou pa pou gagne avek sa Bondie la? Yer mo ti dir ou, lerwa la, li propoz lamwatie de so rwayom a larenn Ester. Nou, Bondie propoz nou so rwayom an antie. Cherchez d'abord le royaume de Dieu. Kiksoz pe pase dan nou lavi. Sa enn semenn la, mo bann frer, mo bann ser, ou pou grandi. Pa rat okenn reynion, parski toulezour nou pou aroz ou. Nou'nn plante dimans, yer ankor, nou'nn aroze, aroze bien mem. Toulezour nou pou aroze, mo bann frer, bann ser. Ou pou zerme. Ou pou port bann fri. Lagerizon pou zerme dan ou lekor ki malad. Dimans, mo pou koz, zot pou trouve, kan mo'nn fini prese, ou pou dir, "Mo'nn fini geri." Amen. Ou pou konpran laparol de Die, parski dan lezenn e lapriyer, Bondie pou revel nou so parol. So parol. 2 Rois sapit 3, le verse, sapit 7, le verse 3. Koz lanouritir, dimoun kokin. Eski zot la mem la, zot? Dimoun kokin. A kokin kont lot dimoun. Dimoun touy dimoun akoz gagn fin. Enn madam dan prizon, mo tann li pe rakonte, li dir, "Ou kone ki arive, mo zanfan pe mor san manze, mo pa pe kapav gete. Mo'nn al kok enn lisou dan enn zardin. Mo'nn al fer 2 mwa prizon koz sa lisou la." Defwa nou trouv sa inzis, se vre, se pa vre? Li pa kapav get so fami dan lafin. Li pou vomie fer enn kiksoz pa bizin, parski pa pe kapav gete. Il y avait à l'entrée de la porte quatre lépreux qui se dirent l'un à l'autre, "Quoi resterons-nous ici jusqu'à que nous mourions?" An angle, dir sa, kifer nou bizin asize? Mo dir angle, zoli so bann parol. Why we sit here? Ziska ki nou mor. Ou kone komie kretien asize ziska zot mor spiritielman? Labib dir finn ena enn lafaminn dan Lasamari. Se gran faminn. Labib dir, enn latet bourik. Mo'nn konverti sa pou zot. Dolar, li fer 52 dolar miltipliye par 35 roupi. Enn latet bourik ki ou gagne ladan, mo frer, mo ser? So lapo pa pou zete, pou manze. Vann ser. Sitan dimoun gagn fin, pena manze, mo bann frer, bann ser. E si pa manze, zot pou mor. Pa pe tann zot la. Labib dir nou, li al pli lwin. Lerwa pe pase. Enn madam dir lerwa koumsa, "Lerwa, get sa madam la. Yer nou'nn bwi nou zanfan." An angle, mete boil. "Nou'nn bwi mo zanfan, nou'nn manz sa." Ou gete ki lafin fer? Eski zot la mem la? Li dir, "Nou'nn bwi sa zanfan, mo zanfan, nou'nn manze." Zordi, li'nn dir li pou donn so zanfan, li pa pe donn so zanfan. Get ki lafin fer, mo bann frer, bann ser. E pena manze dan Lasamari. Sa kat lepre la, zot dir, "Ey, kifer nou bizin res isi?" An angle dir sit, "Kifer nou bizin res asize la ziska nou mor? Parski nou pou mor, pena manze." Kan pena manze, ou mor. Koz sa mem, Bondie kre enn laswaf spiritiel dan nou lavi, pou nou manz laparol de Die, pou nou lir laparol de Die, pou nou an kominion avek li, pou nou pa mor spiritielman. Li dir, "Mor, nou pou mor mem." Nou al dan laba. Laba, bannla, Labib dir, bann Sirien finn asiez Samari. Ki sa ve dir asiez Samari? Zot inn barikad Samari, anpes sa bann dimoun Samari sorti pou rod manze. Zot pa kapav sorti. Zot sorti, bann Sirien touy zot. Bannla dir, "Ey, nou al kot bann Sirien. Pou mor, nou pou mor mem." Lafin. Kanmem ou fer fer fas lamor, pa fer nanye, pourvi ou gagn bouse manze. Ena bann avion bien avan. Bannla rakonte kot inn perdi. Par komie zour, bannla inn bizin touy bann dimoun ki'nn mor, manz sa bann dimoun mor la. Li vre seki mo pe dir zot. Lafin, mo bann frer, bann ser. Koz sa mem Bondie kre enn lafin dan nou lavi. Pou nou pa asize, mo bann frer. Bannla dir nou pa pou asize la, nou. Nou pa pou res la, parski nou pou mor si nou res la. Nou pou al rod manze. Amen. Die oule nou rod manze. Die oule nou vinn nou reynion. Die oule ki nou paster nouri nou avek so parol ki pou donn nou. Li dir nou al laba. Pou mor, pou mor mem. Nou pa pou res asize. Kretien, li pa'nn ler pou nou asize. Nou pou mor. Labib pa dir nou asize. Labib dir nou marse. Ki mo mesaz? Zot rapel mo mesaz? Nou bizin kontign marse avek Bondie. Li dir non, nou pou bouze. Nou pou mor, sinon, ena pou mor, nou ava mor laba. Me nou pa pou mor san manze. E sa lafin la, inn pous zot ver zot mirak. Lafin ki Bondie met dan ou leker, li pous ou pou gagn ou mirak, mo bann frer, mo bann ser. Koz samem Zezi dir, si zot fin, zot swaf, venez à moi. Mo pou donn zot bwar. Le fleuve d'eau vive pou koul de zot sin. Zot pou beni e zot pou enn benediksion pou lezot. Amen. Mersi Segner. Labib dir bann inn rantre. Kan zot rantre, zot tou lor, larzan. Zot tou manze, zot manze, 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 manze. Zot prospere. Non selman zot gagn manze, zot, kan nou mars avek Bondie, kan nou manz laparol de Die, nou pou prospere dan nou lavi. Nou pou prospere dan nou lavi. Kan laparol de Die demer an nou, mo bann frer, bann ser, nou pou for, mersi Segner. Nou pa pou per nanye. Bann la dir, nou ale de lafin. Nou ena lafin an nou. Bondie met sa lafin la pou nou pa mor, mo bann frer, bann ser, pou nou ena lapeti spiritiel, pou nou manze, pou nou lir Labib, pou nou, la zot zene la, lir Labib dan lazourne. Lir Labib dan lazourne. Priye, parl an lang, mo bann frer, bann ser. Ou pou gete, ou pa gagn fin. Bwar delo selman, set a wit ver delo ou bwar par zour. Si ou kapav pran inpe zi pom, ou pran li. Pom ver, seres la. Ou koup li ar delo, zot la mem la zot, ou koup li ar delo, pa bwar li pir, koup lamwatie, met sa, lamwatie delo, ou bwar li. Anmemtan, ou pe lav ou moter. Pa pe tann zot la. Sa lestoma la fatige, kraze sa, kraz manze. Li bizin inpe repo, zot la mem la, netway li. Non selman li bon spiritielman, me fizikman osi, li bon pou nou lekor. Latet pou fer mal, me pa fer nanye. Pa fer nanye. Ou pou rod dormi, ou pa kapav dormi, ou santi ou lestoma pe bat ar ou mole. Sintespri pa le ou dormi la, hein? Pa le ou dormi. Al lir laparol de Die. Al ekout paster ankor so predikasion. Al priye. Mersi Segner. Bann la finn beni. E kan zot beni, ki zot fer? Zot al beni lezot ki ti dan problem. Kan nou beni, nou pou beni nou bann frer, nou bann ser. Eski zot la mem la? Lepep de Die finn beni akoz kat. Lerwa dir, kan bann la vini, zot rakonte manze plin laba. Lerwa la dir, "E, sa bann la pe stal nou sa. Kouma nou sorti nou al laba, bann la pe kasiet sa." Non, Bondie inn fer enn mirak. Labib dir Bondie inn fer enn tapaz. Nou Bondie, enn Bondie tapaz sa, hein? Nou bizin fer tapaz dan legliz. Pous de kri de zwa dan legliz. Bann la tann tapaz, zot ti krwar, zot dir, "E, bann la inn al get bann Ezipsien, inn al get lerwa Lezip, inn al get bann lerwa Itit. E bann la pe vini, zot inn al get bann lezot lerwa pou vini." Bann la tire, kit tou ale. Kit seval tou ale, galoup, hein? Galoup pie ni tou. Kit seval ale. Kit manze ale, linz, lor, tou tonbe, kit tou ale. E lepep de Die finn beni. Kifer? Lafin. Zot la mem la, wi zot? E nou lafin spiritiel pou ed nou, mo bann frer, pou sers dabor le royaume de Dieu. Le royaume de Dieu et sa justice. E tou kiksoz ki ou rode, non selman ou pou gagne, bann kiksoz ki ou pa rode, Bondie pou donn ou. Nou bizin ena sa laswaf spiritiel la. E Die, li kre sa an nou. Fode pa, kan li kre sa an nou, nou les sa mor. Non, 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 non. Ou pa pe kone ki pe traverse, mo pe dir ou ki pe traverse dan ou lavi. Kouma ou paster, kouma ou papa spiritiel, mo pe dir ou ki pe traverse dan ou lavi. Kretien bizin aret asize. Asize, nou pou mor. Nou bizin sers Die. Dan Labib dir, "Mon peuple, li perir, non selman parski pena manze, li pe rode partou, parski li pa gagn laparol de Die pou li manze." L'homme ne vivra pas de pain seulement, mais chaque parole qui sortit de la bouche de Dieu. Me pou nou manze, papa, pou mo manze, mo bizin ena lapeti, pa pe tann zot. Pou mo manze, mo bizin gagn fin. Bondie met sa fin la dan nou lavi. Eski zot pe beni seswar? Toulezour zot pou beni koumsa la. Toulezour zot pou beni, mo bann frer, bann ser. Pa rat enn sesion de jeûne et de prière. Ou nivo mem pou sanze spiritielman. Ou matirite spiritielman pou grandi, kifer? Parski ou pe manze. Kan nou manze ki nou vinn grosi, hein? Si nou pa manze, nou megri. Kone komie kretien setif? Komie kretien, mo bann frer, bann ser, pa manz kouma bizin manze, zot mal nouri. Pourtan self-service. Hein? Self-service. Bife ouver. Hein? Zot konn ki apel bife ouver, ou pran seki ou le. Ou pey 500 roupi, ou kapav manz 1000 roupi, pa kapav manz sa. Enn fason parle. Zot kone ou pa kapav manz 1000 roupi. Kapav 500 roupi la, ou pa kapav manze. Selman zot met enn labret pou dir ou vini, ou kapav manze, serye do. Nou swaf. Venez à moi. Zot tou ki ena swaf, mo pou donn zot bwar. Lafam samaritenn dir mwa, donn sa dilo la. Donn mwa sa dilo la. Eski zot la mem la, vous autres? Donn mwa sa dilo la. Li pe kont mari. Li pa pe gagn lape. Li pa pe gagn sa lazwa de viv la, mo bann frer, bann ser. Kan Zezi dir li, ases to mari amene, li dir, mo pena mari. Li pe gagn per. Li dir, mo pena mari. Zezi dir, to ena rezon dir to pena mari. Li swaf. Li ti ena enn swaf dan li. Li pa kone, mo bann frer, bann ser. E kan Zezi vini, sa swaf la ogmante dan so lavi. E nou mars avek Lesegner, nou zanfan? Eski nou mars avek Lesegner? Eski nou lepep de Die, nou? Amen. Ti gete yer, si mon peuple invoque moi, prie moi, cherche ma face. C'est vrai, c'est pas vrai? Et nous sommes le peuple de Dieu. Die pa enn manter. Li pa fer promes kan li pa kapav onor so promes, sa Bondie la, zanfan. Lord, I am hungry. Kan ou pe sant sa, ou lafin, ou laswaf, li pou grandi ankor. For a mighty move of God. Mo anvi trouv Bondie. Mo anvi trouv enn move, enn revey Bondie. Mo anvi trouv mo Bondie, parski mo Bondie, li vivan, li pa mor. Mo anvi trouv li azir. Lord, I am thirsty, mo swaf. Kan nou fin, nou manz laparol de Die, kan nou swaf, Labib dir, ena enn flev dlo viv ki sorti dan letronn de Die pou nou bwar ladan, mo bann frer, bann ser. Zezi dir, dilo ki mo pou donn twa pou bwar, zame to pou gagn swaf ankor dan to lavi. Eski zot pe beni la, zanfan? Zame zot pou gagn swaf ankor. Li dir, donn mwa sa dilo la. Inn ler pou dimann sa dilo la, zanfan. Pa dilo beni nanye sa. Regard zot la. Pa dilo beni nanye sa. Sa enn dilo sorti direk dan lesiel, li desann. Pour out your Holy Ghost, devers to lonksion Lespri dan mo lavi. Se enn priyer ki nou pou fer seswar. Eski zot la mem la? E mo bann frer, bann ser, kan sa swaf la dan nou lavi, li pou diriz nou ver nou mirak ki nou pe rode avek Bondie. E sa fam la, finn al rakonte dan so landrwa, inn al rakonte. Li finn bwar sa dilo la, inn al rakonte. E tan li rakonte, bann la vinn gete, pa vre mem. Li dir, "Ey, seki to'nn rakont nou la, tigit sa. Nou pe trouv plis ki bizin nou. Bondie pou donn nou plis ki bizin kan nou swaf, nou fin de Die." Eski zot la mem la? Die pa'nn kre mwa pou mo fam. Die inn kre mwa pou li. Dabor pou li, mo bann frer, bann ser. Die inn kre nou pou li. E Die bizin nou, mo bann frer, bann ser. Dimans nou pou get sa bout an bout. Ouver ou leker seswar. Parey kouma ena kiksoz ki fer nou gagn fin pou nou anvi manze. Labous la, li, li gagn zis gou li. Me si enn manze pa bon, si ou fin, ou manz li. Pa pe tann nou la. Dipin rasi, fromaz gate, tou ou manze. Ou pa'nn gete bann klosar, kouma pe rode, bann manze sal, pe manze, se vre, se pa vre? Lafin. E Bondie pa pou donn nou bann manze pa bon. Eski zot la mem la, vous autres? Bondie, Labib dir, fer Bondie to delis. Li pou donn twa bann pla delisie. Hein? Fer Bondie to delis.